Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, duang punong barangay kang siyudad kang Naga, nagsumiter na kang selang Certificate of Candidacy sa pagkakonsihal ngunya na 2025 election. Ikatulong aldaw na filing of Certificate of Candidacy sa Naga, mantinidong matuninong. PNP sa Pili Camarines Sur, may person of interest na sa brutal na panggagadan sa sarong misis sa nasabing banwaan. Chief of Staff kang Philippine Army bisita sa anibersaryo kang 9th Infantry Division Philippine Army. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Duwang punong barangay kan siyudad ni Naga nag-file kan sa indang Certificate of Candidacy sa pagkakonsehal kan siyudad. Aramon ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa ikaduwang aldaw kang pag-file kan Certificate of Candidacy ka sa Udma, ang mga punong barangay na sina Ferdinand Tihita kang Balatas asin Ronald Luntok kang Barangay Liboton ang nagsumiter kan sa indang Certificate of Candidacy sa Commission on Elections bilang aspirante sa pagkakonsehal kan syudad. Pagkatapos kan sa indang pag-file kan COC, padagos lang subot ang sa indang pagtabang sa indang sakop na barangay, sabi ni punong barangay Dihita. Yung mga plano nila pong gigibon hanggang po sa next year na sa moyang gigibon po. Padagos mangyari po sa mong pagtabang, siring kang dati po na day pa po nga ni nakakapag-file, si pagtabang po kang grupo po at yung magtuto. Continue mangyari po. Pero alam naman na pag once na din na pwedeng, alam mo naman, may hangganan lang pagkatabang, tangan hindi kita na tulunod si dapat na kwentang mga pinapasunod kang komeli para di kita mapasala. Naglalao man na maging konsihal si punong barangay Ronald Luntok, asin bilang sarong kapitan, nahiling niya naman subot ang mga problema na kaipuhan pakarahayon. Tawan yung pansin po niya yung mga scholarship program sa mga may kulang sa paghanap buhay. Tapos pag-abot ng high school din, na maabot ng college din, kulang po nga sa kwarta, takad sana. Ano po, dahil sa trabaho nila, sa sakit kang trabaho ngayon, kan kwarta. Ang duwang kapitan nasa iraram kan Team Magtuto kaibanan si Nonoy Magtuto na nag-aaspirar na maging congressman kang ikatunong distrito kang probinsya kang Camarines Sur. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang Bareta, apwera sa duwang punong barangay kan siyudad ni Naga na nag-file kan sa indang Certificate of Candidacy ka sa Udma. Nakapagsumiter naman kan sa indang COC ang sarong Attorney Brim Mangubat asin sarong Bert Benitez kan Partidong Bunyog para sa posisyon na City Councilor. Naglalaom si Attorney Maico Julia, City Election Officer, na mientras na nagrarani ang deadline kan filing kan COC, dakul pang ma-file ka ini sa masunod na mga aldaw. Sugma po October 2, iba pong tulo nag-file ng COC sa Naga City sa position po na councilor. Sinda po si Ferdinand Dihita, Ronald Luntok, tapos si Attorney Brim Mangubat. Yan. Ang senda pong partido, NUP, kasugma po yan mga alas 3, nag-file sa Comelec Naga. Tapos kunyan pong aldaw, October 3, mga alas 9, nag-file man po for councilor, city councilor, si Mr. Bert Benitez. Yan. Ang sayang partido po, Bunyog. Solo man lang po siya nag-file. Sa ngunyan, iyan pa lang po ang nag-file sa Comelec Naga as of 10 AM ngunyan na aldaw. Bali, apat pa lang po ang nag-file. 4 po sa position na councilor. Padago sa mga bareta, oras na magsumiter na kan sa iyang Certificate of Candidacy sa Comelec Naga si City Administrator Elmer Baldimoro bilang konsihal kan siyudad ng Naga, tulos man subot ikukonsiderar siyang resign bilang City Administrator. Maging kan mga komitiba asin Children Affairs Office na sa iyang pinagkakaputan sa lokal na gobyerno kang Naga ang sa iya naman na babayaan. Hastangon yan, mayo pa man ipinapaluwas na pangaran kung si Isay ang nakatalaan na mag-rebay sa iya sa mga pwestong babakantihon. Naghahanap pa ang satuyang alkalde, si Mayor Nelson Ligacion, kung pwedeng mag-rebay sa kuya
Although may mga pangalan naman po na initial na nabanggit, kailang kaipuhan pa ng final confirmation kung talagang aakuon itong posisyon plus itong mga consideration na nagigibuo. Sa ikatulong aldaw na filing kang Certificate of Candidacy sa siyudad ning Naga, padagos na binabantayan kang Naga City Police Office. Aramon tamaan ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Anom na PNP personnel halik sa Naga City Police Office ang nagbabantay sa opisina kan Commission on Election para sa seguridad guna na filing kang Certificate of Candidacy. Day padigdi kabali ang SWAT asin mga dain na kauniporyong pulis neon sa palibot kang Comelec Naga. Susug ki Police Lieutenant Colonel Chester Pumar tagapagtaram kang Naga City Police Office ang anuman na insidente sa palibot kang Comelec ang tulos ipinapaabot ninda sa Tactical Operations Center para sa deployment kang sedang personnel. Actually, meron pang isang standby na one team ng SWAT na alalay po doon sa 6 personnel. So meron din pong mga naka-plain clothes na hindi naka-uniform. So kung meron silang napansin na kakaiba, magbigay agad sila ng information sa Tactical Operations Center namin, then yung command ang magde-deploy ng tao kung sinong papupuntay. Poon kang Oktubre 1 hastangon niya na ikatulong aldaw kang filing kang Certificate of Candidacy. Mayo pa man subot na irerehistrong insidente o pangyayari na pwede makaisturbo sa filing kang COC sa Comelec Naga. Ang Intelligence Unit kang Naga City Police Office ang nanginginoton sa pagkondusir ng threat assessment sa nagpapadagos na filing kang COC para sa 2025 election. Sa mga election-related incident po natin, ang gumagawa po ng threat assessment natin is yung ating intelligence section. So, since ang isa sa mga kinoconsider dyan, malaking kinoconsider is yung history. Bukas ang opisina kang Comelec abot alas 5 nin pagkahapon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, naresibi na kasuudma ka Naga City Police Office ang memorandum na nagsusugo na ilistaan mga pangaran kan mga miyembros kan PNP Naga na may partidaryo na makandidato ngunya na paabuto na eleksyon. Susugi Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, kung igwang partidaryo ang sarong pulis Naga na kandidato, siya pwedeng mailipat nin ibang istasyon sa luwas kan syudad asin maibabalik sana pagkatapos kan eleksyon. Kahapon nagbaba ng memorandum para ibigay yung mga names, and as of now po wala po na nag-submit. So ibig sabihin yung mga personnel natin na naka-assign dito sa Naga City ay walang kamag-anak as of now. So di lang natin alam kung lahat na nakapag-submit, but as of today wala pa naman pong nag-declared na meron silang kapamilya. Sa pagbabalikan Newsbreak, Pili Municipal Police Station may person of interest na sa brutal na panggagadan sa sarong misis. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed
College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at titulo ng lupa sa loob ng isang private subdivision? Gusto mo ba ng bahay na matibay? Gusto mo ba ng property na walang kahate at may future expansion? Your ready for occupancy unit is waiting for you at Parkview Naga Urban Residences located at Zone 7, San Felipe, Naga City near the Naga City Eco Park. Parkview Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. We build to last using a RISE technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon resistant, fire resistant, pest resistant, and earthquake resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salespersons, or visit Enjoy Realty and Development Corporation on the second floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang BMEG Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya mabilis ang kita. Tuloy nyo na! Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Tuloy-tuloy ang BMEG Premium. Tuloy-tuloy ang kita. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinakban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urual daw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam nyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-intercrop ng kakao at kape sa inyong niyugan? Ito ay ang proyektong Community-Based Farm Enterprise Development Project Coffee and Cacao Intercropping sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act na ipinatutupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin nitong gawing makabago ang industriya ng pagniniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Ano ang maaari mong ma-avail sa proyektong ito? Expansion of coconut coffee and or cacao intercropping, rehabilitation of existing coffee and cacao trees, at establishment of coffee and cacao nurseries. Papaano? Kailangan lamang na ikaw ay rehistrado sa National Coconut Farmers Registry System at Registry System for Basic Sectors in Agriculture, miyembro ng asosasyon o kooperatiba na PCI accredited at may geotag ng inyong farm area. Ang cacao ay mainam na intercrop sa niyog o saging sa loob ng 18 buwan ay mamumunga na. Kaya nitong mamunga hanggang 25 taon. Malaki ang demand nito sa buong mundo dahil ito ay ang pangunahing sangkap ng tsokolate. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta,
Antes pa ang pagtatapos kan voters registration as in filing of certificate of candidacy. Nakapagkondusir man subuot nin amay na ocular inspection si COMELEC Officer Fornoles kan Gainza Camarines Sur sa saindang mga magiging polling precinct. Ang COMELEC Gainza an may 8 polling precinct sana as in may 9,500 na registered voters. Sangunyan, nasa marhay man subuot na kondisyon ang mga gagamito na polling precinct sa maabot na eleksyon. Okay man, we have already conducted a preliminary ocular inspection visitation of the polling centers, itong voting centers kasi we only have 8. Kasi 'di ba yung mga voting centers naman mga public schools. Sa satuyang police report, empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga na inaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation kan Suudma, kinukonsiderar kang Naga City Police Office na high-value individual. Ang detalles aramon ta sa report ni Christine Reyes. Sa anti-illegal drug buy-bust operation Kasudma, arestado si Ayas Joseph, empleyado kan Bicol Central Station. Nabakalan asin nakumpiskaran ini kan mga otoridad nin subuot pinagtutubod ang shabu. Ang insidenteng ini ang tulos man nakaabot kay Bicol Central Station Head Nonoy Reforzado asin sa iyang pinaglinaw na daing mismo sa terminal nangyari ang nasabing operasyon asin ini naka-day off kang aldaw na ito. Pinagkukundinar man subuot kan sa idang opisina lalo na kang lokal na gobyerno kan Naga ang arog kaining gawi kan sa idang mga empleyado. Si empleyado na nadakop through buy-bust operation na linawon ta lang bago sa terminal nangyari, and Suudma itong empleyadong ito is on day off. Actually ang schedule ng day off niya Suudma and today. On our part, such activities talaga pigo-condemn tayo. Yan ang malinaw. And ito lang, aramdaman, itong ang empleyadong ito may pamilya, napulon maapektuhan dahil duman sa ginibo niyang ito, mawawaran pa siyang trabaho. So, yan ang consequence. Job order ang nasabing suspect, asin pinagre-renew kada 6 na bulan ang sa idang kontrata kung sa insaro sa requirements ang mandatory drug test. Ang suspect subuot nagluwas na negative kang inikibuhon. Job order siya, and every 6 months pag-renew ang sa indang appointment. And one of the requirements for their renewal is a negative test for drugs na dapat nagpapadrug test in the sa City Hospital. And since na-renew siya, gustong sabihin, during the time na siya drug test, hindi man siya positive. I just don't know kung ano si result na ginibong niyan after kang buy-bust. I understand baka i-subject siya for drug test. Pinagkukonsideran man ng Naga City Police Office the high-value individual ang suspect. Huli ta inisarong empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga. Inisaro naman subuot paalala sa gabos na mayong pinipili ang Naga City Police Office asin prioridad ang mga empleyado kan gobyerno sa saindang pinagmomonitor. Siguro magsilbing warning ito sa mga lahat ng na-involve sa droga na wala pong pinipili ang NCPO. Kung government employee ka man, ordinary citizen, lalong-lalo siguro ngayon sa mga tatakbo na kandidato, sana wala namang involved, no? So anyway, from time to time meron kaming coordination with the PIDEA pagdating po dyan sa mga involvement na nasa gobyerno po, kasi priority po sila. Isa sila sa mga priority target ng all drug enforcement agencies. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang police report, kinumpirmar ni Police Captain Rodel Rialo, spokesperson kan Pili Municipal Police Station, na may person of interest na sinda sa nangyaring pagkagadan kan sarong misi sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur, kan nakalihis na Lunes.
kung sain may 15 tama nin saksak subuot sa lawas kaini. An bangkay kan biktima an pinagbibilaran ng unyan sa sarong punerarya sa Pili Camarines Sur. An korte man subuot an madeterminar kung anong kaso ang naatubangon kan sa indang person of interest o suspect na madepende sa ebidensyang sa indang makukuha sa nagpapadagos na investigasyon. Still po, naghanap kami ng makakataoning lead sa MUYA sa investigasyon sa pangyayari pong ito. But we still do have persons of interest. Kaya lang, right now we cannot divulge it because for purposes of our investigation and for development of our investigation. Padago sa mga bareta, si Major General Potenciano Camba, Chief of Staff kan Philippine Army, ang pangenot na bisita kang 9th Infantry Division Philippine Army sa katatapos na pagselebrar kan ika-20 anibersaryo kang nakalis na aldaw. Pinagpuunan ang aktibidad sa paagi kang wreath-laying ceremony na pinanginotan ni Major General Noe Alberto Penafiel, ang Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army. Sa minsay ni Major General Camba, inumaw kaini ang matrayumpong kampanya kang 9th Infantry Division laban sa insurhensya sa rehiyon. Sa iba pang bareta, nagkondusir nin surprise inspection sa saindang district pump stations ang mga opisyales kan Pili Water District para masiguro ang kahandaan kan saindang mga personahe asin kan saindang pasilidad sa anuman na pang emerhensyang sitwasyon. Kabali sa nagkondusir kan inspeksyon is in the Dr. Antonio Ortega, ang chairman kan Board of Directors na pinag-ibahan man nin da PIWA General Manager Anafe Colao Pato asin Acting Department Manager for Engineering and Operations Armando Camo. Sa usubot ining pagpasiguro na permisindang andam sa mga dai pinaglalauman na insidente. Mga tugang 83 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indo Canaga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sumuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist